Уӕ хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Иумӕ 7 миллиард сомӕй фылдӕр регионты медицинон уагдӕтты реабилитацион гӕрзтӕ сног кӕнынӕн. Реабилитацион системӕйы райрӕзтыл бакусыны фадат фӕзындзӕн 43 медицинон уагдоны. Куыстытӕ ӕххӕст кӕндзысты федералон программӕйы фӕлгӕты. Фидӕн ахуырадон азӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕфсӕддон центры ахуыр кӕнынӕн бар фӕзындзӕн Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты студенттӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ардӕм та ссыдысты Уӕрӕсе, нӕ алыварс республикӕтӕимӕ. Зонӕм кӕрӕдзимӕ, ерыстӕм ссыдысты, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Цӕгат Кавказы федералон зылды кубок ӕмӕ республикӕйы турнир рамбулынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты раззагдӕр спортсментӕ. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр мотокроссӕй ерыстӕ арӕзт цӕуынц Ӕрхонкӕйы. Донбассы уавӕры фӕдыл Уӕрӕсейы президент Владимир Путин афӕдзы размӕ рахаста ӕфсӕддон операци райдайыны уынаффӕ. Операцийы нысан 8 азы дӕргъы Киевы нысангонд фӕтк фыдракӕндтӕн чи быхсыдта, уыцы адӕмы цард бахъахъхъӕнын. Владимир Путин федералон ӕмбырдмӕ сидгӕйӕ фӕнысан кодта, Уӕрӕсе афӕдз тох кӕны Донбассы хуымӕтӕг цӕрджытӕн уал азы знаггад чи хаста, уыдоны ныхмӕ. Уӕрӕсе агуырдта ӕппӕт гӕнӕнтӕ фарста сабырӕй аиуварс кӕнынмӕ, архайдта ныхасгӕнджытимӕ, фӕлӕ уӕддӕр ныгуылӕн бӕстӕты разамонджытӕ хуымӕтӕг адӕмыл гадзрахатӕй рацыдысты, загъта бӕстӕйы президент. Бафтауын хъӕуы уыимӕ, ӕфсӕддон операцийы фыццаг бонӕй адӕмы бахъахъхъӕнынмӕ ӕрлӕууыдысты Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддонтӕ. Республикӕйы нысангонд ӕрцыд дыууӕ къорды «Шторм Осетия» ӕмӕ «Алания». Нӕ ӕфсӕддонтӕ ӕрмӕст адӕмы нӕ хъахъхъӕнынц, фӕлӕ архайынц Донбассы сабырдзинад байтауыныл. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстон уыд фыццаг регионты хсӕн лыгъд адӕмы чи суазӕг кодта. Уыдонӕн республикӕйы сарӕзтой ӕмӕ аразынц ӕппӕт уавӕртӕ. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, архайынц спорты алы хуызты. Цӕгат Ирыстон балӕууыд адӕмы фарсмӕ, бадардта сӕм ӕххуысы къух. Донбассы республикӕтӕм ӕрвыст цӕуы гуманитарон ӕххуыс дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕфсӕддон центры ис ӕппӕт гӕнӕнтӕ профессионалон ӕфсӕддонты цӕттӕ кӕнынмӕ. Уыимӕ ма фидӕны ахуырадон азӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕфсӕддон центры ахуыр кӕнынӕн бар фӕзындзӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты цӕттӕ кӕнынц фӕстауӕрцы сержантты дыууӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ хайады къамандыгӕнӕг ӕмӕ хистӕр ӕхсӕг. Курсантты ахуыртӕ цӕуынц 2 азы. Ӕнӕмӕнгӕй архайдзысты 30 суткӕйы бӕрцӕн арӕзт ӕмбырдты. Студенттӕй ӕфсӕддон цӕттӕдзинад чи ацыд, уыдон райсдзысты уӕлдӕр ахуырады тыххӕй диплом, уыимӕ ма сын ратдзысты ӕфсӕддон билеттӕ. Уӕрӕсейы хицауад регионтӕн медицинон уагдӕтты реабилитацион гӕрзтӕ сног кӕнынӕн рахай кӕндзӕн иумӕ 7 миллиард сомӕй фылдӕр. Афтӕмӕй 2031 азы федералон ӕмвӕзадыл 43 медицинон уагдонӕн фӕзындзӕн гӕнӕн медицинон реабилитацион системӕйы рӕзтыл бакусынӕн. Ӕхцайы фӕрӕзты фӕрцы сног кӕндзысты профилон хайӕдты кусӕнгӕрзтӕ. Уыцы уавӕр хорзырдӕм сахаддзӕн цӕрджыты ӕнӕниздзинад хуыздӕр кӕныныл. Уӕлдайдӕр та уӕззау низтӕ ӕмӕ операциты фӕстӕ биноныг медицинон ӕркаст кӕй хъӕуы, уыдонӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз регионалон медицинон уагдӕттӕм ахӕм ӕххуыс фыццаг нӕу. Ӕппӕт куыстытӕ та ӕххӕстгонд цӕуынц федералон программӕ «Оптимальная для восстановления здоровья медицинская реабилитация»-йы фӕлгӕты. Хицауад рахӕцыд уӕлдӕр технологиты къабазы технопарктӕ аразыны закъоны проекты фарс. Паддзахадон думӕмӕ цы закъон бахастой, уым ис технопарктӕ аразыны ӕмӕ сӕ райрӕзты фарстатӕ. Закъоны проект фидаргонд куы ӕрцӕуа, уӕд уыцы хъуыддаг фыццаджыдӕр бар ратдзӕн барадон бындур саразынӕн. Уымӕй уӕлдай ма фӕзындзӕн гӕнӕнтӕ дӕр промышленнон политикӕйы къабазы паддзахадон ӕххуысӕй спайда кӕнынӕн. Закъоны проектмӕ гӕсгӕ ног технопаркты хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа технологон, транспортон ӕмӕ коммуналон инфраструктурӕ, наукон-техникон ӕмӕ инновацион архайд чи кӕны, стӕй информацион технологиты къабазы чи архайы, уыцы куыстуӕттӕн ӕмӕ компанитӕн. Цӕгат Ирыстоны Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы уӕлдӕр скъолайы Цӕгат Ирыстоны адӕмон ахуырады сгуыхт кусӕг Сергей Плахтийы. Арфӕ йын ракодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны фӕдыл закъондӕттӕг хицаудзинады органы разамонӕг профессорӕн республикӕйы уӕлдӕр ахуырады къабазы стыр фӕллойы наукон-иртасӕн куысты ӕмӕ фӕсивӕды патриотон хъомылады стыр ӕвӕрӕны тыххӕй радта сӕрмагонд номӕй лӕвар ӕмӕ парламенты кады гӕххӕтт. Сергей Плахтийӕн ахӕм ӕрхъуыды ӕхсызгон уыд. Ацы азыл майы ӕххӕст кӕны 68 азы. Фидӕны йӕ дарддӕр дӕр йӕ уарзон куыстӕн лӕггад кӕнын фӕнды. 430 тоннӕйы сӕхимӕ хӕццӕ змис ныппырх кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтыл ивгъуыд суткӕйы дӕргъы. Сӕрмагонд техникӕ митыфснайӕн куыстытӕм бавнӕлдта ӕхсӕвы. Спецэкосервисы пресс-службӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ куыстытӕ цыдысты горӕты ӕппӕт районты техникӕйы иуӕгты къорды фондз хӕдтулгӕйы, афтӕмӕй. Райсомы авд сахатыл та райдыдта бырынцъаджы ныхмӕ архайд. Техникӕйы дыууын цыппар иуӕджы горӕты уынгты пырх кодтой сӕхимӕ хӕццӕ змис. Специалисттӕ ма архайынц тротуартӕ ссыгъдӕг кӕныныл дӕр. Цӕгатирыстойнаг педагог Багаты Ибрагим сси ӕппӕтуӕрӕсеон рухстауӕн конкурс Лига лекторов-ы онлайн-къӕпхӕны уӕлахиздзау. Фидӕн йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕрдӕгфинал. Ацӕудзӕн Стъараполы. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзысты финалисттӕ. Сӕмбӕлдзысты Мӕскуыйы апрелы. Архайджыты хъӕудзӕн ног лекцитӕ бацӕттӕ кӕнын. Багаты Ибрагимы темӕ «Педагогика 21 века. Вдохновляющая педагогика», зӕгъгӕ. Лига лекторов у Уӕрӕсейы ӕхсӕнад «Знание-йы проект. Зонады алы къабӕзты рухстауджыты егъау конкурс. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй ма куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй исын райдыдтой курдиӕттӕ проект «Педагогический тимбилдинг-ы мадзӕлтты бацархайынмӕ. Архонкӕйӕ ацыдысты ерыстӕ мотокроссӕй. Цӕгат Кавказы федералон зылды кубок ӕмӕ республикӕйы турнир рамбулынмӕ сӕмбырд сты дӕсгай спортсментӕ. Мотоциклистты адих кодтой цалдӕр къордыл, 15 минутмӕ сӕ хъуыд алыхуызон цӕлхдурты сӕрты ахизын. Ерыстӕ бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕфсӕн бӕхы рохтыл Парсиаты Алыксандр хӕцы йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Уарзы мотоцикл ӕмӕ йыл зӕрдиагӕй дугъ кӕны. Йӕ бинонты хсӕн та мотокроссӕй алы рӕстӕджыты архайдтой фондзӕй. Се хсӕн ацы спорты хуызы Ирыстоны хуыздӕр минӕвӕрттӕй иу Парсиаты Руслан. Ӕнӕниз цардуагыл хӕст куы уай ӕмӕ ма дӕ архайд зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад куы хӕсса, уӕд амондджын адӕймаг дӕ, зӕгъы Алыксандр. Абон ерысты архайы дӕсныты ӕмрӕнхъ. Ацы спорты равзӕрстон ӕмӕ мӕ хистӕр Руслан уыди Парсаты союз рӕстӕг дӕр сси чемпион. Мӕ Иосы фӕндагыл мӕнӕ бинонтӕ сымбырд вӕййӕм, йом фӕбадӕм, ӕндӕр нӕ мӕ йӕ уарзӕм, афтӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр нӕм кӕсынц. Мӕнӕ ардӕм та цыдысты Уӕрӕсе, нӕ алыварс цы республикӕтӕимӕ. Зонӕм кӕрӕдзимӕ, ерыстӕм ссыдысты, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Уӕвгӕ ерыс кӕнын чи уарзы, ахӕм спортсментӕ Ӕрхонкӕ ӕмӕ мотодроммӕ чысыл не рбамбырд. Се хсӕн куыд сабитӕ, афтӕ мотокроссы ветерантӕ дӕр. Сӕ тыхтӕ бавзӕрстой дӕс къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Мотоциклтӕ хуымӕтӕг не сты, хицӕн кӕнынц егъау тыхӕй. Ам уыцы-иу рӕстӕг ацыдысты республикӕйы зымӕгон чемпионат ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды кубок. Спортсментӕн мотокросс ӕрмӕст дӕсныйад нӕу. Дугъгӕнгӕ равдисынц се нкъарӕнтӕ, кӕм маст, кӕм циндзинад. Иу та сӕ кӕны тагъд цӕуынмӕ уарзондзинад. Мотоциклты хъӕлӕбамӕ хъусгӕйӕ ацы спортуарзджытӕ цымыдисагдӕрӕй кӕсынц дугъмӕ. Ерыстӕ райдыдтой цалдӕр уысмы размӕ. Йӕ архайджытӕм 15 минуты дӕргъы ӕнхъӕлмӕ кӕсы фыццаг фӕуӕвыныл тох. Ис дзы сӕдӕгай километртӕ ӕмӕ дӕсгай цӕлхдуртӕ. Тынг цымыдисаг у. Мотокросс парахат у республикӕйы. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджытӕ фылдӕр кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны командӕ нымад у хуыздӕртӕй иуыл. Архайджытӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ, се хсӕн спорты дӕснытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы уӕлахиздзаутӕ дӕр. С 2001 года занимаюсь, уже больше 20 лет. Приехали потренироваться, получить удовольствие, поддержать мероприятие. Вот чуть-чуть бы солнышко поменьше, не было бы грязи, вообще было все замечательно. Ну, погода хорошая, тепло. Мадзаларазджытӕ физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад, уыимӕ республикӕйы автомотоспорты федераци. Ерыстӕ бабастой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонимӕ. Федераци дӕсгай азтӕм дугъгӕнджыты фӕлтӕртӕ иу ӕмӕ дыууӕ не схъомыл кодта. Сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Вячеслав Фисенко куыд зӕгъы, афтӕмӕй мотоцикл дугъы уайынмӕ ӕппыныдзух хъуамӕ цӕттӕ уа. Должен быть постоянно готов, и спортсмен должен постоянно быть готов в любую погоду, какая бы ни была. Потому что это мотокросс. Там нету погоды вообще, хоть град, хоть снег, хоть что. Должен выехать и проехать. Где-то в пределах 30 человек. Регион наш Северокавказский, Южный федеральный округ, Волгоград, Ставропольский край. В общем, в пределах 30 человек участвует. Цӕгат Кавказы федералон зылды ерыстӕ цӕуынц ӕрвылаз. Ацы спорты хуызӕн нӕ республикӕйы хъӕугӕ уавӕртӕ ис. Къуылымпыдзинӕдтимӕ фӕндӕгтӕ алыхуызон цӕлхдуртӕ ӕмӕ цӕхгӕрмӕ ссӕуӕнтимӕ. Дарддӕр ма афӕдзы дӕргъы ӕппынкъаддӕр ацӕудзӕн фондз турниры. Дзӕдзойты Фатимӕ Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр та футболы тыххӕй абон Джызӕлы ацыд Пхалӕгаты Аланы номыл турнир футболӕй. Бацархайдтой дзы цыппар командӕйы. Фыццаг уал хъӕуы ӕвзыгъд лӕппутӕ сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой Чермены хъӕуы фӕсивӕдимӕ. Хъазт ахицӕн ӕртӕ иу хыгъдимӕ. Фӕуӕлахиз Джызӕл кӕронбӕттӕны къӕпхӕнмӕ рахызтысты Дзӕуджыхъӕуккаг Спартакимӕ. Джызӕл фӕуӕлахизмӕ хъазт ӕхсӕз иу хыгъдимӕ ахицӕн. Мӕнӕ ацы диссаджы лӕппу Тхалгаты Алан цыппар азы абон йӕ мысӕн бон у. Мӕнӕ афтӕ бафӕндыдис, мӕнӕ хъӕуы дӕр, администраци дӕр йӕ номыл мӕнӕ ӕрбамбырд кӕной кӕстӕрты, кӕстӕртӕ дӕр кӕрӕдзи зоной. Стӕй мӕнӕ Алан чи у, иу мӕнӕ ахӕм хабӕрттӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕрхъуыды кодта. Мӕ сын кодта, ӕмӕ сын призовой фонд рагъ кубок ӕндӕр алцыдӕр сын кодта. Мӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ ном рох ма кӕна. Мӕ нӕ Ирыстоны ахӕм хъӕбултӕ фылдӕр куыд уой, домбайдӕр куыд уой, ахӕм арф Хуыцау ракӕнӕд. Ерысты бацархайдтой 2006-ӕм ӕмӕ 2007 азты чи райгуырд, уыцы фӕсивӕд. Уӕлахиздзау командӕ хорзӕхгонд ӕрцыд кубокӕй. Уымӕй уӕлдай равзӕрстой хуыздӕр размӕбырсӕг дуаргӕс, хъахъхъӕнӕг ӕмӕ ӕрдӕгхъахъхъӕнӕджы. Ерыстӕ фӕнд кӕнынц ӕрвылазон саразын. Турнир бабӕрӕг кодтой Пхалӕгаты Аланы бинонтӕ дӕр. Спасибо большое, вот кто помнит. А помнят почти все. Все его друзья, все коллеги его, соседи, ну, вот администрация. И мне очень приятно, что это не забыто. В нашем селе очень много достойных ребят, которых не стало. Пусть это будет посвящено всем в лице Алана, пусть будет посвящено всем тем ребятам, которых не стало. Пусть это будет день памяти для всех, и пусть этот турнир будет им посвящен всем. А ребятам я желаю больших высот, побед в спорте. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.